Charot lang. Ipahinga mga wallet muna. Bukas ulit. Thank you guys. Ay, salamat talaga. Sobrang grateful po ako palagi sa support nyo. Thank you. Jeff, thank you. Jeff, thank you. Hindi ko na kayo maisa-isa guys, pero alam ko po kung sino yung lagi nakatambay sa live ko and nag-comment palagi. I know who you are guys. Thank you so much. Have a good night everyone and good morning. Tomorrow pa ako mag-live. Pahinga muna ako today. Thank you! Good night po! Tulog na muna po tayo. Magpapahinga muna tayo. Boss Melray, salamat. Thank you. Jeb, salamat Jeb. And sa lahat ng top contributors ko for today. I love you guys. Thank you so much. Sa mga low-level, high-level VIPs. Bigo TV, thank you. You know who you are. Thank you so much po sa support palagi. Super blessed. God bless you all din guys. Manifesting na maaabot din niyo po yung mga gusto nyo. Mga pangarap nyo sa buhay. Ang success. Thank you guys. Love you all. Good night.